Npaj no ces ho hlais cov plab, cov hnyuv no yuav teev ntshav na. Noj ntau tsav ntau yam kawg na hnub no. Npaj no ho yuav ua ntshav noj. Npaj no ces noj ntshav na. Noj kom txhij kom txhua li na. Tab tom hlais lub plab npua no yuav npaj ua ntshav thiab. Ho muaj txhij muaj txhua nyob hauv no na. Kuv tshuav peb lub koom koom no kuv muab pov twg a? Los yog neb puas tau nqa na? Ib txog lub yog 10 lub thiab ntag na. Hlais hnyuv. Muab hmo ntuj ces nws tsis ya lauj. Na, li ces ntawd mus muab mas tso tsis mas ua ib pliag kuv cia li tsis pom kev, poob tas. Muab daim, yeej muab daim ntaub soj ho. Ntaub soj muab daim ntaub, nqa rawv daim ib daim ntaub. Lawv haus tas li lawm, haus muaj yees lawm ris thaub dej haus. Ces lawv haus cov dej peb haus no ces tuag tuag. Es ob lub tsib qhov cauj ces zom tag hnub li. Ua ib teg tsis muaj nplooj saud kawm hauv paus. Tsis pom dab laug tos kuv, de ces cas koj peb hnov tsis. Lawv cov tua laib thiab no yom. Yam li no lawv tham tias ib pab no muaj ib tug mob, ib tug muaj xiab lawm, haus cawv tag nrho ces tiv tiv no, tiv tiv ces haus cawv tiv. No hais tsis tib co cawv cuaj caum thiab xya caum tsib xwb. Cov thawj cawv xwb yom. Yog thawj cawv qab ces tsis cawv 75 nce mus yom. Hmoob cov thawj cawv koj tsuag kiag hauv nplaim taws poog no poog ces tsis ze ze cuaj caum yom. Iab heev ces hais tias qab no. Teb tas nrho mas hnyav ntsej muag puas tas. Do ne. Ib txhis nyuaj ntshav, koj ntsia ntshav npaum no ces koj yeem kiag cov dej npaum no coj los do pliag ua kua las. Qhov tom no kom nyias zog. Qab kom dav zog. Ces ces ces. Ab ntsev tiag. Ces muab koj lub khob kuv. Koj noj dab tsi ntsis ntsis? Dab tsi koj? Koj tsis Dej tsaug zog li. Rau qhov ntxiv no, dej tsaug zog lawm. Tag nrho koj qhov ko twb tau na. Nplooj tseev ntag, nplooj tseev ntsuav kiag rau no. Kuv ntshav na. Tag nrho rau tom ko. Li ntawd mas thiaj li muaj. Los neb tas cia li nce ob khij mas laib los kom yawm txiv rov qab tuaj ua neeb. Yog hais tias ua neeb, tej ko tsis hla kiag xwb, tuaj hla plawg xwb muaj kiag ntag. Nrho ub nrho no mas ntog ob peb ntug phau mas poob li. Ua txhob laus, tsis paub ces mus txog pem qhua tias ob tug cag tsawb mas qhov coob kawg ob tug cag tsawb no nrov vwv. Kuv txhob laus, kuv txog saud ces tuav ob tug cag tsawb ces los xwb los yog. Ib tug na kuv ntxov ces tuav cag tsawb los na. Txog saud ces kuv ntxov ces tuav. No yog laj luab, laj lob na. Noj laj lob thiab no ces lawv ua laj lob thiab, ntshav thiab. Noj ntshav na. Teev laib ces noj na, qab tas zog na. Cov no noj ntshav ne. Noj thiab noj. Kom peb noj ces thaij YouTube xwb. Kuv tau tsuag nyob nrad, lauj kaub nrad nyab, twb tsis tau rau pem thaj os. Thaij ntau tas. Tsis tau rau pem thaj. Kuv twb hais tias kom nej tau ib qho mus rau yawm txiv. Ces tshuav tas ntawd. Nchuav noj kob haus npias na.